Менің аты жөнім Тұрсынақерке жақсылық қызы. Отбасымда 5 адамбыз. 2 ағам бар, анам бар. Анам мен әкем айырылысқан. Кішкене реніш бар, бірақ негізі өзім жақсы көрмеймін деп айтам. Негізінде кейде есіме түсіп кеткенде сағынам. Кейде сол әкелерін айтып отқан кезде, түу, мен де осы кезде әкем болғанда қандай болушы еді деп ойлайтын. Ал кешірмейін десем, жақсы көремін әкемді. Көзіне жас келіп кішкене жеңімпаз болсам, енді қуанатын шығар деп ойлаймын. Добро пожаловать. Привет. Сәлеметсіздер ме? Не айтамыз? Атам екен жайлы, туған жер жайлы, аманат деген әнді айтам. Жүр кеттік. Сайын дала саулығы үшін сан құрбан, сар даланың топырағын шаң қылған, аспан тектес азаттықтың жолындай, арда қазақ жанын қиған. Аманат бізге аманат, анамнан қалған ақшаулы қары, аманат бізге аманат. Спасибо. Спасибо. Песня патриотическая, она должна была позвучать гордо, красиво про свою землю. Өзін жері туралы, өзін халқын үшін дегенде. А ты просто спел ее. Мне кажется, прям волнуешься, да? Жүрек, өзімде үшін әрсе болған жоқ. Шаршадың ба? Жоқ. Не болды кішкене көңіл деген басып кеткен бе? А, әлде нормально бәрі бір. Өзім сондаймын. А, өзің сондайсың ба? Такой характер у тебя, да? Жоқ, күлем бірақ енді. Шыққаннан кейін ұяласың ғой. Может, проголосуем все-таки? Я говорю нет. Да. Ой-ой. Я говорю да. Спасибо. Рахмет. Қаш, қаш, қаш. Бірінші кезде анамды ойладым. Өтпей қалсам не болады деп. Қаншама адам сенім артты, өтпей қалатын шығармын деп ойладым. Бірақ өттім, қуаныштымын.